Hai khazani mare kissing song. Hai lam sago Dipok Entertainment channel lo. Hai ki narang ni bagoi hai na hai kok thajat hai ni sawi. Nani bagoi mo phapi kwa Tamo khai interlocutor Chwng mani no judinu BJP rock Rina negosia but Tiprasa ni getar Tiprasa ni negosia kai onisto kal ni bagoi Hatai Kotor block ngi thangai abon rong mangkli ni bising israi nugui makana Tiprasa mo thani YTF tei TWF song borok jaga thai sramlai tongo nailai tongo Sara Jeebon ni bagoi no block ng thangonai Tiprasa o rel rama hindi gari lama hindi joto thai ano Sara Tiprasa striking thangnai Tiprasa ni Manthai soktai judino I khepi ni bisingo no maya kai bharat Sarkar jawab marinai Tiprasa pura hangar striking thangnai pura striking thangnai thangnani phainani onek tong kesebung thangnai abni bagui no wana masingsa busango Tamo no norok nugui makana hatai kusukni mangpili rok hake norok o video judinu kotalungui tongkai kaya like subscribe khairi tei norok naro logi no notification phai na bagoi bell icon no click khairi norok kurungui tongdi chaya kari nai tongdi Dipok Entertainment channel no hambai khulumbai kha